a enseñar cómo iniciar una fogata con unos pequeños pasos. Como están observando, tengo mi pequeño estuche, o como dirían los gringos, mi kit de fuego. Tengo un vaso de aluminio y mi botella, mi termo también de acero inoxidable. Vamos a empezar con lo que llevo aquí adentro. Aquí adentro, esto es lo que llevo siempre en mi mochila de acampar, o que también lo utilizo para la pesca. Tengo una bolsa Ziploc sellada herméticamente. En lo que llevo adentro son un algodón, lo que utilizan las mujeres para desmaquillarse, o en su dado caso, más barato y fácil de encontrar, son de lo que sale de las secadoras, una pequeña pelusa que por lo regular conseguimos fácilmente. Con esto vamos a hacer nuestra fogata. Okay, llevamos también un encendedor, que por lo personal yo llevo uno en mi kit de iniciador de fuego, en mi mochila llevo otro, y en mi bolsa de mi pantalón también siempre cargo uno. Y esto que están viendo aquí es un iniciador de fuego. Como lo están viendo, esta barra que tenemos aquí a un lado, salen chispas. Lo primero que tenemos que hacer, si estamos en tierra, es limpiar nuestra área. Nosotros vamos a hacer una demostración pequeña para hacer. Vamos a escarbar para hacer un pequeño hueco, y así poder poner nuestro material en el fondo. Bueno, en la cuestión del viento, yo les recomiendo para la gente que va a iniciar fuego, ya sea en bosque, en monte, poner unas pequeñas piedras alrededor, para la cuestión de que salga una chispa y iniciemos un fuego que no está programado. Vamos a hacer el hoyo, a limpiar, y ahorita vamos a ver. Vamos a poner todo lo que nos sale de la secadora, vamos a poner en el interior, y con nuestro iniciador de fuego vamos a hacer nuestra pequeña fogata. Aquí lo tenemos. Vamos a rascar. Esto trae su rascador. Cuando tú lo compras, es de la marca Coleman. Esto en tiendas americanas cuestan de 7 a 8 dólares. Está muy barato y dura mucho tiempo. Yo, como lo he utilizado, siempre cargo mi navaja de la marca Gerber. Es más fácil sacar. Vamos a sacar unas pequeñas rebabas. Vamos a hacer un acercamiento para que vean de lo que les estoy hablando. Vamos a poner nuestro iniciador de fuego en la parte central y vamos a rascar y vamos a sacar unas pequeñas rebabas. No se utiliza mucho, es muy poco lo que vamos a utilizar. Ya que tenemos una rebaba, o lo que hemos sacado del iniciador de fuego, con este otro lado vamos a rascar y a producir una pequeña chispa.
Ahora sí, vamos a mover un poco. Hay un poco de viento, espero que nos deje hacer una fogata. Aquí ya conseguimos encender nuestra pequeña fogata, ya sea para calentar un vaso de café, de té o tener nuestra comida caliente. A continuación, yo me lo he conseguido en una tienda local de aquí de Sabinas. Lo ponemos nuestro vaso y agregamos un poco de agua. Y ahí tenemos listo nuestra pequeña fogata en cuestión de minutos. Listo para tener un buen café. Si les ha gustado el video, por favor, den manita arriba. Suscríbase en la parte de abajo. Y compartan el video y comenten qué más les gustaría que subiera a YouTube. Muchas gracias, espero les haya servido. Hasta la próxima.